Uani aallakaatitami marlunnik takutitassaqarpugut. Tassa sermersuarsiut marluk ph.d.-nngorniuteqarlutik Uummannap Kangerluani misissuisimasut oqaluttuartissuagut. Aappaattullu Uummannami timersoqatigiiffiup FC Malamuup 35-nngortorsiorlutik kaffisortitsisut pulaassavagut. Siullermilli aallarniutigeriartigit nipilersornermik tusarnaartitsisoqarnerani kalattoortartut meerartaasa takutitsinerat. Aallartiinnariartigit. Ila piuminat. Maannalu sermersuarsiunut saassuugut. Aasaq manna Uummannap Kangerluani sermersuarsiut sermip nakkaaffia misissorpaat. Misissuinertillu ima oqaluttuaraat. You gonna go? So I've just spent 2 months camping on Maani kitaani qaammatit marluk tuperluta misissuivugut. Tassungalu pissutaavoq sermersuaq qanillugu misissuisussaagatta. Taamaalilluta droniuterput sermersuaq qulaallugu timmisartipparput. Taamaalillutalu misissuisinnaalerpugut sermersuup aniaffiani assiliisaarluta assillu atorlugit iigartarfimmut sermip sukkassusaa annertussaalu allallu misissorlugit. How do large icebergs calve and things like that. We were just left with a pile of equipment, tents, you know, fuel. Timmisartup nunap timaanut qimappaatigut, tupit, ikummatissaq, generatori taqussallu nassataralugit. Kisimiilerpugut sermersuaq imarlu kisiisa isigalugit. Ilagisaralu aamma ph.d.-nngorniuteqartoq marluinnaavugut. Siornatigut naapinnikuuvugut, atuarfinnimi aamma taanna atuartuuvoq. Qaammatialunnguillu matuma siorna naapilaarnikuuvugut, taamaattumillu nalunngisariippallaarata. And when I joined my department, where I am now, he was only there for a couple months, so I didn't hardly know him very well. I think it was very challenging. Yeah, I think we were always aware of the fact. Isumaqarpunga unammillernartoq. Iluatsitsissaguttami annertuumik suliassaqarpugut. Suleqateqarpunga siornatigut naapinnikuunngisaannakkannik, taamaattumillu sulinerput pissanganarlunilu unammillernartuuvoq. Maaniinnerpummi misigisaq immikkut illuinnartuuvoq. Suummi tamarmik uatsinnut nutaajupput. And we obviously, you know, 'cause we haven't really shared much in common, it was interesting to kind of take some of his views on certain topics. I am looking at the ice that is immediately in front of the Uanga nakkaaffiup siku pilersitaa misissugaraara. Immaqa illit iluliatut taarusuppat. Uangali sikutut taarusunneruakka. Tassami sermip nakkaaffiani iluliat seqummaaluillu ataasinngorlutik qerisarput. Because it's surrounded by sea ice. And so it's locked in place. It will break off and then ice will freeze around it. Salty ice will freeze. Tamannalu allamiutut taaneqartarpoq melange. Taakkulu sikumik ilulianillu akulerittuupput. Tassalu taakku ph.d.-qarninni ilisimatusaatigaakka. Now, we wanted to send these drones, which is effectively what they are, these drones, Dronillu atorlugit sikup pissusaa ullut tamaasa misissortarparput. Misissueqatimmali allat ilisimatusarfigai. Uangalu soqutigisorujussuuara qaqugukkut siku avissaartarnersoq, silallu pissusaa sunniuteqartarnersoq aamma misissorlugu. Aammattaaq misissorpara sermip nakkaaffianut tamanna sunniuteqartarnersoq. On the rate that the glacier itself would break off into the fjord. Tassa tamanna misissuinnarlugu qaammatit arlallit tamaaniippisi? Yes, because we were able to Sivisuumik misissuisariaqarsimavugut. Tassami aamma misissoratsigu sermip nakkaasup sukkassusaa qanoq aalajatsigisarnersoq. Was moving, you know, had high velocity in the days prior to it, or if it was slower than we thought, or something like that. There's a lot of unknowns with how this melange affects the glacier itself. Misissukkatta tupinnartoraa sermip nakkaaffia ukiut 50-it kingulliit allanngorsimanngimmat. Naak nakkaaffiusut allat allanngorarsimagaluartut, silaannarlu kissassimagaluartoq. Taannalu misissuininni paasivara. Tamannalu pissuteqarunarpoq nunap sananeqaataanik allanngujuitsitsisumik sarfallu sunniuteqannginneranik. Three, two, one, go! The glacier, when the sea ice is present, and when the sea ice disappears, because there is a hypothesis that determines that the glacier will speed up after the sea ice breaks. And therefore, this is a potential mechanism by which climate change could contribute to increasing. Actually, the weather was actually not too bad. At the start, it was Aallarteqqaaratta assut issippoq, unnullu siulleq 20-nik issippoq. Tamannalu assut tupaallaatigaarput. Oqorsaateqaraluarpugummi uumaannarniarnissamillu piareersimavugut. I don't think either of us were quite prepared for that kind of cold, but Silaannaq assut panerpoq, ullullu arlallit sakkortuumik anorersuarsiorpugut, tupigullu tigigajuttarpulluunniit. We had a couple of days where the winds were very, very strong, and we woke up and we were quite worried our tents would actually just blow away. Upernaakkulli aasakkullu Kalaallit Nunaat silagittaqaaq. Tamannalu assut tupaallaatigaarput. Asiarluni nuanneqaaq. Surprisingly, I think, for some people, but it's perfect weather for camping. The worst part about the wind was that you often Anorersuarnerani ajornersaavoq sinissinnaajunnaartaratta. Sunami tamarmi nipiliulertarpoq. Assut ajorpoq. Taamaakkaluartorli nuannisaarpugut. Asiarnitsinni Amerikkarmiut tuluillu kulturikkut assigiinngissusaat misigaarput. Uangali siornatigut Tuluit Nunaanneereernikuuvunga, taamaattumillu kulturikkut assigiinngissutsigut piareersimaffigereersimavakka. You know, everything about the country, but I, you know, I know what's expected culturally. Uangami Amerikkarmiusut pissuserisartakkakka allanut ippinnarsinnaapput. Like that because of my brash, crass American ways or whatever, but Isumaqarpungalu ilisimatusaqatimma nunamit allarluinnarmeersuugaluarluni oqaluttuarisartakkakka paasisarai. You know, been living in America and met up with them, then maybe it would Naak ilaatigut arlaleriarlugit oqaluttuarisaraluarlugit. PhD student. He was, 'Cause we were forced to kind of be together and do stuff together. Suleqatigiilluarpugut, suleqatigiittullu immikkut akisussaaffiit paasilluarpagut. Having that, yeah, having stuff to do. Arlarsimi akisussaaffeqarnerua. Kind of, we understood our place during the team, you know, who made the decisions and Aap, uanga isumaqarpunga akisussaasuullunga, misissuinitsinnimi uanga ingerlatsisuusarpunga, taamaattumillu aqutsisutut imminut isigivunga. Yeah, that was probably one of the most interesting issues. I mean, I think the fact that I was generally in charge of the fieldwork side of it because So we do some repairs and then we go out and Piareersaasiorpugut misissuiffissatsinnukarlutalu. Timmisartorlu uanga imatut paarivara. To hold this plane sort of like Sakkortunerpaaffissanilu tikikkaangagu imatut miloriuttarpara. Ilaatigut ernumanartaqaaq, tunuatigummi sarpeqarpoq, siornatigullu taamaattut assannik ajoqusiisarnikuupput. Taamaattumillu aaqqateqarpugut sillimassutinik. Aallaqqaammut ernumasaraluarpunga sungiupparali. Sillimaniarnerlu anguniarlugu suleqatigalu attaveqatigiilluarpugut. Taannami kisitsisarpoq, siulliilli arlallit ajutoorfigaagut. Allaammi sequmittoortarpugut aaqqissortariaqarlugulu. Naggataatigullu iluatsippoq iluamik timmititsisinnaalerluta. Malamuup kaffisortitsineranut nuutsinnata aamma nipilersortartut tusarnaartitsineranni takutigit ilinniartut nipilersoqatigivi. I have a dream. To help me go through anything. Kingullermik pilluaritsi. Qujanaq. Taamatut timersoqatigiiffiup taama ukioqalersuni ingerlannissaa illoqarfeeqqami ilaasortaqarniarnikkut aamma imaannaanngittussanngooq. Qanoq ingerlavisi? Tassa soorunami amerlanertigut ilaasortaasarpagut arsaattartut aamma meeqqaninngaanniit inuusuttuaqqanut, arnanut, angutinut, utoqqasaanullu arsaattartorit tassa taakkuunerup ilaasortarisigut soorunami ilaatigut nikerartarput. Soorlu arsaattartut atuartut anguteqqarsaatigullu arnallu atuartartut taakku. Ilaatigut peqanngikkaat ikinnerusarput. Qanormi ila timersornermik unammiartitsinerit arsaattat ila amerlasuusariaqarpusi unammiaraangassi. Aamma aningaasatigut tamanna akikitsuinnassagit. Qanoq tamanna ingerlanniartarpisi? Tassa aningaasanik katersuiniarneq annertuumik ingerlattarparput aamma soorunami tapiissutit kommunimiit aamma taakku pinngitsoorneqarsinnaasagit kisianni soorunami unammisartoqaraanni klubbinera imaluunniit immikkoortini assigiinngitsuni aningaasarpassuupput taakku atorneqartartut. Taamaattumik ilungersunartarpoq aamma aningaasanniarneq. Ullumikkumut Malamut kusanartumik inerneqartitsisarpoq. Qanoq angusarpisiuk? Taava angusaqarnitsinni isumaqarpunga tunniusimaneq aamma sungiusaasoqarnikkut taanna pitsaasumik angusaqarfiusartoq ataatsimik isigalugu. Sungiusaasuuvutit arsartartunut. Aap. Taama illoqarfeeqqami mikitigisumik, inukitsigisumik taamatut angusaqartitsisinnaatigigaanni sunaana pisariaqartoq? Tassa sungiusaasuuniaraanni taama illoqarfeeqqami mikitigisumik suliaq aalluttugu pinngikkaanni angusaqartitsiviusinnaagatta taavalu aamma arsartartut piumasaqarfigineqarnerat pingaarutilimmik pinngikkunik taamatut angusaqarnissaq ajornartorujussuuvoq. Illimmi taanna qanoq iliorluni angusarpiuk? Tassa oqaloqatigisarpakka, ataatsimik misissuisarpakka oqaloqatigalugit. Taavalu piumaffigisarlugit. Soorlu oqaloqatigisarpakka imatut soorlu taamatut ingerlagutta angusinnaanngilarput una imaaliorutsigu aatsaat angusassaq angusinnaavarput. Taamatut oqaloqatigisarlugit siunnersortarlugit piumaffigisarlugit aasaq manna angusassaq angujartuaarparput. Aamma ukiut kingulliit tulleriiginnaapput pingasut. Uummannap illoqarfik mikigaluartoq semifinale angoqattaarpoq. Taavalu ukioq manna ukiut pingajussaanni semifinaleratta finale angullugu. Tassa arsartartunik ataqatigiissitsinnaaneq angusinnaagaanni. Tassa angusassaq qullasiineq anguneqarsinnaavoq. Tassa aasaq nummer to-nngorpugut. Aamma etsinngorsimasinnaagaluarpugut immaqa silaginnerusimasinnaasuupput kisianni una arsartarnerup inernerit tassa taamaassinnaasarput. Ilaatigut naatsorsuutiginngisaraluamik inerneqarsinnaasarnerat taakku akuerineqartariaqarput aamma akuerivagut. Kisiannimi aamma ila imaannaanngitsuuvoq taama disciplineqartariaqarpoq assersuut ila arsartut aamma trænerisi. Tamanna qanoq anguniartarpisi? Tassa soorunami sungiusaasut aamma arsaattartut imminnut paaseqatigiinnissaat tassuunakkut pingaarutilippilorujussuuvoq aamma sungiusaasup sungiusakkani angusaqartinniarlugit sukaasumik pissuseqarsinnaasarput taanna aamma pissusissamisoorpoq kisianni aamma arsaattartut paasinnissinnaanerat piumasaqarfiginermik tassa taanna anguneqartarpoq. Soorunami aamma sungiusaasumut aamma taanna piumasaqaatitaqassaaq piginnaasaqarnissaq sungiusaalluarsinnaanermut. Illit taanna qanoq ilillutit ilikkarnikuuit? Tassami 1986-imiilli 21-nermi ukioqarlunga arsaattartuullungalu inersimasumik sungiusaasunngorpunga arsaatigalunga sungiusaasuullunga. Taavalu ukiut tamaviisa Kalaallit Nunaat pissartanngorniunneri imatut qullasinnerpaamik angusaqarfigisanngikkaluarlunga ukiuni siuliini. Kisianni arsartuujunnaarlunga sungiusaasunngorama qullasinnerit angujartualerpara. Tassa piumassuseq nikallujaassuseq atorneqartariaqarpoq sungiusaasumik taama illoqarfimmi mikitigisumiikkaanni. Taavalu arsartartut ataqatigiissinnaagaanni tassa angusassaq anguneqartarpoq. Qanormi siunissaq trænerisup pilersaaruteqarpigit? Tassa pilersaaruteqarpunga massakkut aasaq manna nalaatara qaangersinnaagukku aamma ingerlaqqinnissaa naatsorsuutigaara tassa GM-ersimatsiartut Qaratsani taqaaqqani milikartuarnermi kingorna illuatungaa nukittaraluarama, kisianni qujanartumik massakkut nukittariartorpoq, aammalu massakkut sungiusaaqqillunga aallartippunga uninngaannarsinnaannginnama misigisimagama ingerlaqqittariaqarlunga, taava neriuppunga aamma siunissami aamma taamatut peqqitsillunga ingerlaqqinnissaa naatsorsuutigissallugu. Soorunami aamma sungiusaasutut ukiut tulliit pilersaarusiortassuutit, qanoq ingerlariaqqissanerlusi? Tassa pilersaarutigiuaannarpara nunatsinni pissartanngorniunneq peqataanissamut anngutissallunga. Taavalu anngukkuma sapinngisamik pitsaaneq akornanni inissinniarsarissallugu. Apeqqutaasarama maani illoqarfimmi mikisumi atuartorpassuit aallartarami. Taavalu taakku tikikkaangata sungiusarneq aallartittartoq, soorlu aasakkut sommerferie nalaani. Massakkunaasiit takusinnaasakka malillugit inuit ikittuinnannguit ukioq manna arsarsimasut maaniipput. Kisianni taamaakkaluartoq uninngatta ingerlaannartaratta aappaa aamma katersuutissaqqaarpoq aasiit. Massakkut arsartorpassuusi ilaa maaniinngillat. Massakkut illit taakku arlaatigut oqaaseqarfigerusuppigit? Tassa soorunami oqaaseqarfigerusuppakka ukioq manna angusaat kusanartut pillugu tamaasa pilluaqquakka aammalu neriuutigaarput aamma tullissaanut sungiusarnermi peqataalluaqqissassut aamma taamaalilluta immaqa angusassat aamma kusanartut aamma angoqqissinnaanissaq eqqarsaatigalugu. Tamassi pilluaritsi arsaq ukioq manna normu to-nngortut. Sungiusartakkatit maaniinngitsut qanoq illit oqaaseqarfigerusuppigit? Tassa ukioq oqarfigerusuppakka arsarnermi ingerlataqarnertik aallutiinnassagaat. Aamma allamiikkaluarluni arsarneq ajornanngimmat. Tassa sungiusartuaraanni angusassaq anguneqassaaq. Uanga massakkut innarluuteqalaaraluarlunga sungiusanngitsoorsinnaajunnaarpara imminnut nukittorsornera imaat aallutilerakku. Tassa aamma inuit peqqissut sungiusarnermut kajumillutik imminnut piumaffigalutik pigineq angusassartik angussuaq. Siunissami ingerlalluarisi. Qujanaq. Taava siunnersuutit Malamuup siulittaasua Sakiup Fleischer maannakkut aammalu maaniinngularput ilaa siunnersuisoqataat maannalaaginnassapput. Sakiup Fleischer, Aisi Schick, Johannes Mathæussen, Ali Fleischer, Peter Larsen. Tassa Malamuup ullorsiornermini arlaannut sammisaminnut atorfissaqartittaminnut 2500-inik aningaasalinnguamik tuniseqarfigaarput. Neriuppunga arlaannut nalakkutitaminnut atorluassagaat.